Tervist kõikidele! Toreda Saapsalu linnas siia sisse sõites meenus mulle üks huvitav seik. Ma olin esimest korda Roomas ja Vatikanis esimesel vastuvõtul ja natuke väiksem saal nagu see siin, kus siis valitud seltsid täna palju umbes nagu teid täna. Enne audientsi üks mees vaatas siis uksest sisse üle saali niimoodi kõik inimesed üle. Nägi mind, vangutas pead ja näitas, et saame ühesõnaga pärast kokku. Ja siis ta küsis minu käest või ütles, et ma vaatasin, et näost jäi niisuga mulje, et te arvate, et te olete taevas. Ja mina ütlesin, et peaaegu. Ja siis ta ütles, et ega te veel ei ole siin jõudnud palju rääkida kellegiga. Ma sest ei, väga hea, ärge kellegiga enne rääkke, kui me kohtume ja vestleme natuke. Nii et ta tõi mind maa peale tagasi, aga kui ma täna Tallinna linna piisavalt närvilisest ja ka piisavalt tigedast õhkkonnast Haapsalu linna sisse sõitsin, siis mulle see lugu tuli meelde. Ja ma arvasin jälle, et nüüd ma olen taevasse jõudnud. Nii et siin on väga rahulik ja tore õhkkond ja on kindel, et sellises linnas on ka inimesed vähem närvilised ja lihtsalt sõbralikumad ja südamlikumad, kui suures linnas sageli ette tuleb. Nüüd enne kui me lähme oma teema juurde, siin mainiti sisse juhatuses juba ära, et minu nime suhtes on mõningaid teatud niisugusi kahkusi või eksiarvamusi. Ma ei ole poliitik, ma olen ajaloofilosoofiast väga tõsiselt või sellel alal tööd teinud ja mul on olnud elus huvi, energiat, aega ja võimalusi pühenduda. Eelkooli eas, kui ema õpetas lugema, kuni tänasel päevani, ei ühtegi päeva ilma lugemata, mõtlemata kindlatel teemadel. Mul on WC raamatukogu ja mul on autoraamatukogu ja sepikoja raamatukogu. Et igal pool mingi teema, mille sa loed ja tööd tehes mõtled ja tööd tehes ju väga hästi inimese mõtte jookseb. Ja nüüd meie teema juurde minnes, siis minu poolne hoiatus on see, et mulle on esimesel kohal kõige tähtsam tõde. Ainult tõde on inimesele väärikas ja auväärne. Vales elamine ei ole inimesele väärikas ja enesele valetamine ja vales elamine on tavaliselt inimühiskonnas ja üksiku inimese elus meie paljude lõppematute hädade põhjus. Me ei julge tunnistada tõde enda kohta, me ei julge tunnistada tõde ühiskonna maailma kohta ja väga mitmetel põhjustel. Inimene on sotsiaalne olend. Sotsiaalse olendina loomulikult ta ei taha ühiskonnas eralduda või niimoodi jääda nagu imelikuks. See on näiteks üks põhjus, miks inimesed ei räägi teistele inimestele ja avalikult vaikivad maha oma need niisugused isiklikud kogemused, millede puhul nad kardavad, et kui nad sellest räägivad, siis vaadatakse neid nagu imelikult. Inimestel on erinev tajumisvõime, nii nagu üks kuuleb paremini, mina näiteks kuulen kehvemini, teine näeb väga hästi, skaalad on erinevad. Nõukogude ajal mäletate, kes mäletab, oli kolm raadioaparaadi tüüpi. Kolmanda klassi raadio, millel oli kaks lainet. Kesklaine ja pikklaine ja kokku vist midagi 5-6 jaama, mida ta mängis. Teise klassi raadio oli ka lühilaine ja jaamu oli 15-16. Ja siis oli niisugune imeloom nagu kõrgema klassi vastuvõtja, mida nimetati superheterotüün, väga peene nimega. Seal oli siis kolm lühilainet ja kui te keerasite, siis jaamu oli kümnete kaupa. Tähendab tema tundlikus ja vastuvõtuvõime oli määratud suurem. Ja nüüd kujutage ette, et see kolmanda klassi raadio vastuvõtja
kui ta vestleks selle kõrgema klassi raadioga. Kõrgema klassi raadio räägib, et ta kuuleb hääli. Ja kolmanda klassi vastuvõtja ütleb, mina ei kuule midagi, sa oled vist napakas. Sa kuuled hääli. Nii, see väike näide on sellest, et kui mõni inimene kuuleb hääli, siis see ei tähenda veel, et ta on napakas, vaid et võib-olla tema taju mõnedes asjades on erksam ja peenem kui teistel. No kui me võrdleme ennast meie kõige levinuma kodulooma kassiga, siis me ju märkame ka, et kassi meeled, kuulmine, nägemine, haistmine, need on kõik meie omast määratult paremad. Me ei saa ligigi sinna. Aga nüüd tuleme siis selle meie väga tõsise teema juurde, demokraatia, sõna, mida me kuuleme iga päev, iga asja kohta ja kui kuulata, kuidas seda kasutatakse, siis jääb küll mulje, et ega päris selge ei ole see väga paljudel inimestel, mida see sõna siis tähendab. Mõned näited niisugusest tava igapäeva kõnest nopitud ütelustest. Mis te arvate, kas meil on palju demokraatiat või natukene vähem? No mis te oskaksite öelda? Kas meil on palju kive või vähe kive? Kas demokraatiat saab niisugustes väljendites mõõta, et kui palju meil teda on? Nüüd kui teha noortele märkust, et te tulete kontsertile kaltsuriietes, rebaland teksadega, mina tunnen ennast piinlikult, et mul on must ülikond ja kõik nagu peab olema, kahel pool istuvad kaltsakad. Kui teile noortele märkust teha selle kohta, siis öeldakse, demokraatia aeg. Meil on demokraatia. Nendele tähendab siis demokraatia seda, et ma lähen ükskõik kuhu, ükskõik mis moodi riides, ma ei osuta mingisugust austust kellegi vastu. Mina saatsin ära, sellest oli muidugi pahandus jälle, kui oli kaitseme juhataja pressikonverents, siis ajakirjanikud, kes ei olnud sekundi pealt kohal, vaid juks lukku, sadurid olid ees, siis ei saagi. Muidugi jälle vahandus. Demokraatia. Nii, ja need, kes siis sees olid, niisuguse riideid mul üldse ei olegi sellised kaltse. Ka oma sepikojas on mul korralikud ilusad riided, sest ei sobi teisiti suhelda tulega ja rauaga ja tööriistadega. Igal pool peab kehtima oma väärikus. Ja nüüd mõningad niisugused kainestavad asjad, need ei pruugi olla alati kõige meeldivamad. Tõde on enamasti või väga tihti ääretult vastik, ebameeldiv, aga tõe ilu on selles, et ta on tõde. Ma näitan teile ühte lippude rivi, siin lippusid üks on puudu veel. Nii, siin on siis 800 aastat Eesti ajalugu. Ja 800 aasta jooksul on Eestis olnud 14 poliitilist võimu. 14 poliitilist võimu. Nendest 14 eelmisel sajandil oli vist 6. Nii, siin on siis nad järjest kõik üles loetud, kellel on siis järjest Eestis olnud poliitiline võim, kes hetkel kõike määravad. Ja ometi on nad kõik otsa saanud. Viimane lipp on jälle Eesti Vabariik, aga ka siia peale juba on tulnud kirjutada 2 arvu, mitte 1. Ja see teine arv on 2004. Sest et 1990 kuni 2004 olime siiski nii, kuidas öelda, iseseisvuse suunas arenev riik ja Euroopa Liitu astumisega me oleme ju oma suveräänsuse ja oma otsustusõiguse tegelikult, kuidas seda viisakalt öeldakse, osaliselt delegeerinud ära. Nii et see on niisugune esimene kainestav asi. Ja siit tuleb siis järgmine niisugune skeem, mis meid peab natukene mõtlemaga paneva. Me elame oma ajas, mina ka. Meie aeg möödub ühes kindlas ajaloolises ajas, millal valitsevad kindlad poliitilised
ideoloogiad, nõudlused, seadused, omad asjad kõik. Minu mõtlemine iga päev on kindlasti 10 000 aastat ja seda tänast päeva, kus me elame, seda lühikest aega, mis on meie eluaeg. Ma näen seda alati selles suures perspektiivis. Ja ma tean, et midagi pole igavest ja kõik mööduv väga kiiresti. 1972 avalikus esinemises 130 inimesele, 72, ma kuulutasin ette Nõukogude Liidu lõppu umbes 20 aasta pärast. Ootasin peale seda kutset vestlusele. Kutset ei tulnud. Ja siis, kui oli mul kutse mingites muudes asjades, mitte halbades, Nõukogude võim huvitus ka minu analüüsidest, mitte midagi oleks mind niimoodi pressitud või vaevatud või värvatud või midagi, vaid lihtsalt, et vestelda, kuna nad teadsid, et ma uurin kõiksust asju. Ja ma siis ütlesin, et te teete halvasti tööd. Mina räägin niisugust jubedat juttu ja teie ei kutsu mind üldse aru andma. Teate, mis mul öeldi? Ei magad maha, me olime kohal, aga me teame ise ka, et nii läheb. Nii, kuidugi teadsin. Pikalt planeeringud ette olid kõik absoluutselt selged. See tähendab seda, et alati on ühiskonnas need, kes teavad ja ülejäänud, kes ei tea. Ja kui nad arvavad ja aimavad ja tihti väga õigesti, et sa ka tead, siis siin kuidugi tuleb võtta niimoodi kergelt jälgimise ja kontrolli all. Sellepärast, kui need inimesed, kes absolutiseerivad oma aega, näevad seda igavesena muutumatuna, siis ajaloofilosoof vaatab kõiki asju, kui kauaks, millal järgmine asi on. Muidugi meie elu tihti mahub ära ühe niisuguse aja sisse, midagi pole paratud. Minu elus suurem osa on olnud nõukogude ajas, aga ka see ei olnud paha aeg. Selles ajas oli palju positiivset ja see aeg, kui nii öelda, siis karastas mind väga võimsalt ja ma pean nii paljude asjade eest ka lausa tänulik olema takka järgi suure inimesega Nõukogude võimule, kelle karastust ma olen nüüd õppinud alles hindama, kui ma seda teist maailma poolt olen nüüd ka väga põhjalikult juba näinud. Nii et ajaloofilosoofi jaoks on 10 000 aastat esimene niisugune taust, kuhu ta kõik paneb. Väiksem taust on Eesti ja Euroopa ajalugu või ütleme siis seal antiigist kuni siis siiani. Aga loomulik on ka see, et inimese mõte peab olema veel suurema aardega ja kaugemale. Ma nimetan seda kosmiliseks maailmatunnetuseks. See on see, et kõikides asjades ma viin mõtte veel sinna, et maakera pole igavene, päikese süsteem ei ole igavene ja see annab kaks asja inimesele. Esiteks hoopis teise eluhoiaku ja teise niisuguse suhte, ta annab ka distantsi ja see distants annab sulle ka kohutava rahu. Kaitseme peainspektorina nimetati minu kohutavat rahu. Ja küsiti lausa, kuidas sa saad kõikide nende asjade sees ja keskel olla nii kui jääkurikes. Ma ütlesin alati, kas need asjad siis väärivad niisugust paanikat. 3 päeva pärast on nad juba hoopis teistsugused. See annab niisuguse kosmilise pingu asjadele, maiseid asju vaatad. Ja selle tõttu minu jaoks oli ka Nõukogude võim alati võidetud. Ma vaatasin neid alati, kui neid, kes juba on kaotada. Sest see üleoleku tunne oli mul niivõrd suur. Ja teate, missuguse hea sisemise kindlustunde see annab. Ja seda ei saa keegi sul ära võtta. See on niivõrd nii võimas. Nüüd
Kui me räägime ühiskonnast, siis võtame järgmise pildikese. Täna meil üks teema on siis demokraatia ja väga huvitav ja tore, et te olete soovinud sinna juurde niisugust mõistet nagu au, väärikus. Siin on kaks püramiidi. Üks on see loomulik ühiskond. Looduslik nii nagu ta kujuneb. Kujutame ette loodusrahvast, kes elab kas stepis või siis džungli olukorras, siis sellel suguarul on ju tavaliselt see pealiku maja. Pealiku maja on nii suur, kuhu mahuvad siis selle hõimu või küla elanikud sisse. Pealik istub seal otsas. Seda võib nimetada siis parlamendiks, riigikohuks, milleks tahes, küla koosolekuks, kus arutatakse kõiki küsimusi koos. Kes on pealik? Kuidas üldse see pealik sinna otsa on sündinud? Pealiku, ma ei tahaks valida, või kasutada sõna, et see suguaru valib, ma ütleksin, see suguaru aksepteerib ühe isiku, kelle omadused sobivad pealik. No sisuliselt on see sama, mis valimine. See toimub elus iseeneseslikult. Juht kerkib automaatselt esile, teda ei valitagi, kuid kõik aksepteerivad selle isiku võimu. Nii et ehkki ka otsest valimist, kui sellist ei toimu, hõim, kuna ta on piisavalt väike, aksepteerib selle pealiku need omadused, mis on vaja. Ta peab olema tark. Ta peab olema loodusrahvastel, see mida me nõiaks nimetame. Ta peab olema nagu viikingitel kindlasti sõjapealik. Selle tõttu näiteks põhjapool viikingite ja meie esivanematel, kus olid ka hõimud, mis kasvasid siis suuremateks sugukondadeks. Seal kerkisid ka need juhid iseenesest esile. Ja neid aksepteeriti, sest elu ja alles jäämine nõudis seda. Et selle hõimu, selle suguaru eesotsas seisaks see, kes on suuteline tagama parimaid elutingimusi ja juhtima äda olukorras seda hõimu. See tõttu sõjapealikud olid tihti noored mehed, aga mis oli alati sõjapealike kõrval? Kui Eesti vanu neid eeposeid ja kirjavara lugeda, siis me kohtame seal selliseid sõnu nagu teadma mehed, hall pead austa, kulu pead kummarda, oli see ättide nõukogu, kes andsid nõu sellele noorele pealikule. Aga pealik pidi ilmutama ennast võimsana pealikuna, kes sõjakäikudel käis ja kaitset organiseeris. Nii et me näeme, et demokraatia kui selline nähtus, millest me räägime nagu mingisugustest viimase paarisaja aasta ei tea, mis ime saavutusest, et see on maailmas alati olnud ja siit küsimus demokraatia tüüpidest, eri vormidest ja sellest, kuidas ta siis toimi ja mis moodi ta toimi. No nüüd need kaks püramiidi, teine on sotsiaalne. Loomulikus elukäsitluses kerkivad siia ülesse tippu loomulikud juhid, kellel on need omadused, mis on vaja, nagu hundikarjal on vaja hundikarja juhiks kõige kogemumat, kõige targemat hundi, kes on suuteline juhtima hundikarja nii, et nad ei jää vahele kuskil. Venelased on teinud suurepärase filmi All Röövel huntidest, no võrratu film. Ja huntide elust ja oli nii tark vana hunt, kes oma karja oskas hoida, aga kui tuli aju jaht, pandi need paelad. Siis see vana hunt käis paeltead läbi ja näitas oma karjale, et ärge kartke, tulge järele. Karja ei julgenud järele minna ja kukkus. Vana hunt jäi üksi alles. Teda ei saanud keegi kätte, ta oli nii tark. Kui aju jaht tuli metsa, siis hunt läks külla ja magas lauda taga. Seal, kus ta elas, sealt ei puutunud mitte midagi, aga mitte kedagi.
Ta käis röövimas kaugemates külades, aga seal, kus ta elas, seal ei puutunud. Samuti, kui te satute metsas sinna, kus on ema hunt koegadega, siis on olemas teatud piirkond. Selles piirkonnas te võite täiesti julge olla. Te võite magada seal. Kõik hundid, kes seal käivad, ei puutu teid, sest seal on ema hunt koegadega. Seal ei tohi midagi juhtuda, mis võib kutsuda esile mingit välja agressiooni. Seal käidutakse ääretult delikaatselt. Vaadake, milline tarkuseks ole. Ja see vana hundikarja juht, sellel on kõik need asjad selgit. Nüüd sellest püramiidist edasi. Järelikult sotsiaalses ühiskonnas peavad juhtideks olema samuti need mehed, kes siin üleval sobivad, kerkivad üles, peavad ka sotsiaalses ühiskonnas olema tipus. Nii. Edasi on siis ütleme sõdalased või riigiametnikud, siis on seal siis keskklassiks nimetatud need inimesed, kelle elukutselised oskused ja töö hoiavad ühiskonda püsti, millel see majandus kõik toimib. No ja siis ütleme on siis liht rahvas, kui nii solvavalt tohib öelda, kui antiik maailma mõelda. Ja mis on siis revolutsioon? Prantsuse revolutsioonis, kes teab, kui palju tapeti esimestel kahel revolutsiooni päevil Prantsusmaal inimesi? 70 000. Kui palju mõrvati Prantsusmaal paari aastaga revolutsiooni ajal inimesi üle Prantsusmaa? 5 miljonit. Vendee nimetatakse seda. Vendee taulupoegad üles tõus. Vendeest ei tohi Prantsusmaal tänapäeval ülikooli professor rääkida. Tallinnas käis loengut pidamas prantslane, kes kirjutas Vendee kohta raamatu ja ütles, see maksis mulle ülikooli õppejõu koha praeguses Euroopa Liidus. Nii et isegi Prantsuse revolutsiooni mitmesai aastat tagused sündmused on tänapäeva Euroopa Liidus natukene teema, mida ei tohi eriti puudutada. 5 miljonit oli Prantsuse rahvast pärast puudu. Kes olid Prantsuse revolutsionääri, kust kohalt nad tulid? Need ei olnud inimesed siit, nad ei olnud ka siit. Nad olid siit seisusest enamasti ja veresauna vallandasid siis sealt kõige alt need inimesed, kes, kui te loete Alpilaste sõda, 13. sajandil lõuna Prantsusmaal, ma olen need kohad seal kõik läbi käinud, siis kui Vesiri ja Carcassonne ja Languedoci ja seal neid linnu vallutati, siis sõjaväe järel tuli tohutu armee kaltsakaid, kelle isegi relvi ei olnud. Need olid kõige julmemad, nende ainukene huvi oli tappa ja röövida. See oli kõik. Ja segasel ajal niisugune rahvas vallandab kõik oma need metsikud, kired ja asjad, mis on. Ma olen seda Prantsusmaal eraldi käinud korduvalt uurimus ja need kohad kõik läbi käinud ja mulle see on näidatud kõike neid, mis sellega seoses olid. Ja siin ongi siis nüüd see saladus sotsiaalse ühiskonna väärikus ja au sõltuvalt sellest, kes sotsiaalse ühiskonna püramiidi tipus on. Missugused on need inimesed, missugune on nende kultuuritaust, nende päritolu, nende karakteri omadused, kõik see kokku, vaad siin peabki olema siis see au ja väärikus. Mäletate, siin on inimesi, kes nõukogude aega mäletavad, olid suured loosungid ülevad, mis oli kirjutatud peale. KPSS, NLKP, Nõukogude Kommunistlik Partei, ajastu, au, mõistus ja südametunnistus. Armeenias, kus autoinspektor maantepääl ei kontrolli dokumente, vaid korjab raha lihtsalt niimoodi. Kui ta tõstab käe, siis sa pead juba teadma ja kindel taks, mis sa autost korra vaatad ja siis sõidad ära. See miilits tolleaegne oli ka suure loosungi all, mis oli pandud siis maante ristmikule välja. NLKP, au mõistuse südametunnistus. Ja siis armeenlane ütles ilusti,
näitas loosungit ja ütles, vaatake, sealt on ja korjab raha, et see on see tema au ja mõistus ja südame tunnistus. Me tulime paari tunni pärast tagasi, oli sama miilits, kui ta nägi, et meie olime, siis ütles, ah, minge te juba olite. Ta lihtsalt raha korjas tänava peal. Nii et see au, mõistus ja südame tunnistus, sellest tegelikult sõltubki ühiskonna käekäik, heaolu, ka rahva heaolu. Ja küsimuses ei ole järelikult üldse, kas see tipp, mis siia on saanud, kas ta on sinna kerkinud loomulikul teel, aktsepteerit või on ta seisuslik, ei oma tähtsust, tähtsust oma, missugused on need inimesed ja missugused on nende huvid ja missugune on nende moraalne paleus. See on oluline. See määr. Ei määra see, missugust maailma vaadeta võiti tunnistada. Mina mäletan niisugusi, kuidas kohe parimaid sõnu leida. Veendunud ideelised kommunistid ja ühtlasi ka hierarhias piisavalt tähtsal kohal. Ja mis oli nende juures see, mis ilus oli? Nad olid aumehed. Nad olid ausad. Ja nad kannatasid sellepärast, kui nad ütlesid kahju, et parteis on nii palju sisse pugenud neid, kellel ei ole mitte kommunismi ideaal, vaid ainult, et noh, omale midagi saab. Et parteid tuleks puhastada. Nii et ausaid kommuniste oli ka küll, midagi tuleb. Mina olin sanatooriumis koos ühes toas niisuguse kõrge diplomaadiga ja need pikad vestlused seal, nii et ma olen näinud seda elu igasuguste kantide peal. Nii et siin on üks saladus siis sellest. Ja mis siis tänapäeval siis see demokraatia meile siis tähendab? Antiigis, kui võtame vana Kreeka lippriigi, kust see mõiste on pärit. Antiik-Kreekas ääleõigus oli kodanikul, aga kodanik oli see, kes oli mees soost sõjaväekohuslane. Ainult see, kes oli valmis sõja ajal oma elu andma, ainult temal oli ka õigus häält teha rahu ajal, sest et nende arusaam demokraatiast oli niisugune, et see, kes sureb vajadusel, see omab ka õigust otsustada. Mitte nii, et kuskil keegi poliitikud otsustavad ja teised on siis need, kes nende pärast siis surevad. Vaid et need samad inimesed, kes on valmis surema, need ka ise otsustavad asju. Ja Antiik-Kreekas, kus siis klassikaline demokraatia pärineb, ei olnud ka naistel valimisõigust ja veel üks huvitav seik oli see, et naised ei tohtinud osavõtta teatrietendusest, sest teatrietendus vana Antiik-Kreekas ei olnud teater meie mõistes, vaid seal mängiti neid müsteeriume. Ja need müsteeriumid olid võrdlemisi, noh, kõik need jumalate saatused ja raküüdjad ja need on niivõrd võimsalt kanti neid ette. Mul sõber, kes on meeletu Kreeka austaja, käib seal ja üks teiga keele ära, filosoofiprofessor. Tema käis iljuti seal amfiteatris, kus seda antiikset mütoloogiat esitati ja ütles, et naised hakkasid kiljuma ja karjuma. Et see oli niivõrd võimsalt esitatud see asi. Et selle tõttu oli siis naistel nende emotsionaalsuse tõttu ka teater keelatud. Seal juures me keegi ei eita, et Antiik-Kreeka on demokraatia ka kaasaegse Euroopa mõistes demokraatia häll. Ja et see mõiste on tulnud sealt. Nii et me näeme väga erinevaid niisugusi arusaamu sellest, mis erinevad meie tänapäeva arusaamast. Ja küsimus on selles, et kui valimisõigus on piiratud ja kui valimise õiguseks peab olema inimesel teatud tingimused täidetud, siis järelikult valimistest oleneb midagi. Kui valimisõigus anda lastele ja inikutele ja kurtite, et tähendab, ma mõtte kurte, ma ise pool kurtvarsti, et ka ütleme nõdrameelsetele või kellele tahes, koertele ja kassidele ka, eks ole, perekonna liikmed, nii kui nii on koduloomad, et siis juba nemad ka järelikult valimistest ei ole enam mitte midagi.
Ja vanas Kreekas öeldi juba ka niimoodi, et kui valimisõigus oleks üleüldine, siis oleks riigis kaos ja siis sisuliselt sellest ei oleneks mitte midagi. Ja veel oli üks asi antiik Kreekas, kust see tõiste pärit on. Ärge seda pange mulle isiklikult pahaks, et ma jubedalt juttu räägin. Oli see aru saab veel selle demokraatiga seoses, et see hääleõigus piiratud oli. Orjadel ei olnud ka hääleõigus. Et näiteks, kui oli protsess Sokratese üle. Sokrates õpetas mõtlemismeetodit, mis seisles kahtlemises. Kuna ta õpetas kõigest kahtlema, siis nähti temas poliitilise korra ja kehtiva süsteemi vaenlast ja Kreeka parlament olle aega, kus oli 500 inimest, 500 kodanikku, kes vahetusid tihti. Sest iga kodanik pidi oskama seda riiki juhtida. Selles oli kodaniku ühiskond. Ei olnud Kreekas elukutselisi poliitikuid, vaid nii nagu Šveitsis tänapäeval. Oled aasta otsa parlamentis, ma see jalga. President Šveitsis üks aasta, järgmine, vahetuvad. Ja Šveitsis on parlamendi liikme palk riigi keskmine. Sa ei tohi sinna raha pärast tulla, vaid idee pärast. Nii et me näeme, et demokraatia mõiste on niivõrd venid ja suur ja lai, et mida siis, mist moodi me defineeriksime siis, mis on demokraatia. No kõige lühem definitsioon, mida me ütlesin, on rahva võim. Ilus. Väga õige. Kuidas rahvas teostab oma võim? Siit hakkab kõik see asi pihta. Aga nüüd näitlikke õppevahendit ja veel vaatame ühte keskaja kahvelmaal on üldse üks võimsamaid, mis maalikunstis kunagi on olnud. Jeronimus Bosch, 1500. algus, võimsaid pilte teinud, kus ta inimese loomuse ja olemuse ja maailma süsteemiga välja toob. Ja siin me näeme tema triptühonit. Triptühon tähendab kolmeosalist maali ja selle maali nimi on Heina Kuhi. Kolmeosaline tähendab seda, et keskaja mõtlemises alati mõteldi kogu ajaloo pikkuselt. Iga hetke pandi ajaloos ainult sinna ühte kohta, aga mõte käis algusesse ja teisi pidi lõppu. Keskaja maalikunstist räägitakse selliselt, parem pool on siin ja vasak pool on siin. Me oleme arjunud, et, no, et meie oleme maailma keskpunkt, et me enda järel vaatame. Pilt vaatab meid. Nii, nüüd siis Heina Kuhi on see keskestseen. Heina Kuhi sümboliseerib maailma kõigi tema rikkustega, kus iga üks katsub võtta, mis saab. Nii, no. Sellest on tulnud ka see arusaam, kes on kuulnud sellist ütelust, Heina Kuhi toob õnne. Keegi ei ole veel. Mina mäletan lapsena, kui Heina Kuhi läks, siis oli vaja võtta sealt üks kõrs, et õnnest osa saab. Maal meil kõik teadsid seda. Heina Kuhi toob õnne ja ka, no siis olid veel maa inimesed esimest põlvkonda linnas, siis oli linnas ka seda kuulda. Heina Kuhi toob õnne. Nii, nüüd siis parema poole peal on see kosmiline osa ja inimese saamine, inimese loomine, inimese kloonimine, ükskõik, kuidas me nimetame. Praegu on nüüd juba need materjalid nii palju kõik välja tulnud ja teada, kui mina lugesin neid asju 70. aastate, siis ei saanud sellest kellegi rääkida, siis on öeldud, et ära niisugust jampsi aja. Nüüd on eesti keeles juba nii palju kirjandus selle kohta, kuidas see inimene siia maailma tuli ja teadusalad tõestavad seda ka, et liikide kujunemist ühest teiseks ei ole. Paleontoloogia leiud näitavad seda, et kõik need asjad olid 100 miljonid aastat tagasi samad, mis praegu on väljaarvatud need liigid, mis kadunud on. Ja nüüd on siis lõpuks tunnistatud ka antropoloogias, et neandertaallane ja tänapäeva inimene elasid maailmas üheaegselt. Kui mina koolis käisin, siis ju räägiti seda, kuidas neandertaallane arenes kromanjoonlaseks ja sealt alles siis homo sapiens.
Nüüd on selge see, et tänu üksikute teadusalade arengule, et neandertaallane oligi see, kes võeti aluseks ja kelle peal klooniti tänapäeva inimene. Me oleme kosmilist päritolu pooleldi, neandertaallane oli siit. Nii, no see on oma ette teema, aga siin on siis see Eedeni aia pilt, tähendab, et sumeri kirjades on ju üksik asjaliselt sees see inimese tegemine või inimese kloonimine. Kuidas siis lõpuks saavutati soovitud eesmärk ja teate, milleks vaja oli inimest. Tähtsalt selleks samaks, milleks tänasel ind välja. Tööjõudu oli vaja, orji oli vaja, sest et need anakinnid, kes siia tulid kulda kaevama, nad ei tahtnud ise tööd teha. Siis nad tegid olendi, kes teeks tööd. Ta pidi olema nii intelligentne, et ta tööga hakkama saab, kuid mitte liiga tark, nagu need, kes ta lõi. See kirjeldus on täpselt kloonimise kirjeldus. Ja nüüd need inimesed tahtsid saada sama targaks kui need, kes neid lõid. Ja siis ongi see paradiisist väljaajamise lugu, Aadam ja Eeva. Üleval on siis kujutatud siis absoluuti või loojat ja siin siis ingel ajavad paradiisist välja maailma. Ja nüüd tuleme siis maailma, mis on siis heina kuhi. Ma ei tea, kui hästi te näete seda pilti seal kaugel. Alustame sellest, mis heina kuhja otsas on. No läheme vähes kõrgemale vähe. Iga keska- ja maalipäev on kaks tasandit, taevane, kosmiline ja maine. Kõik, mis toimub maa peal, on kosmilisega seoses. Üleval on siis kujutatud Kristust niimoodi käed õnnistavalt laiali. Nüüd heina kuhja otsas on üks pisike seltskond. Nagu näete, heina kuhi üks kõik kui suur ta on, ega seal üleval palju ruumi ei ole. Seal üks mängib lautot, teidel laulab, seal on söömine, joomine, pillimäng. Noh, see on unistuste haljale oksale jõudud inimesed. Nemad on saanud heina kuhja otsa. Rene on seal veel püsti ja all käib irgus möll. Need on need, kes tahavad ka heina kuhja otsa saada. Nende ainukene huvi on täpselt samuti saaks sinna heina kuhja otsa. Seal on küllus, seal on hea. Noh, seal inimesel on ka loomulik laiskus, seal võib siis lihtsalt niimoodi olla ja elust rõõmu tunda. Aga sinna ei mahu palju. Sinna mahu palju väga väike valitsud seltskond. Ja nüüd see möll, mis siin alls on. Need on need inimesed, kellel ütleksime tänapäevaselt, nad ei ole viitsinud koolis käia, ei ole eriala omandanud ja nad teevad juhu töid, aga tahavad ka allele oksale jõuda. Aga näete, kes jääb rataste alla, eluratste alla, nii et see eluhoovus, mis siit läheb, selline metsik, materialistik, niisugune saada, eks ole, sülje, juua, saaks ka nii parema elu peale. See elu hoovus, mis siis läheb siit selle vankriga koos selle heina kuhjaga. Ja selle seltskond, siis selle heina kuhja taga on üks väga peen seltskond. Paavst, keiser, kardinalid, kuningas, ühiskonna eliit, kes peavad vastutama ühiskonna ja sotsiaalse ühiskonna hea käekäigu eest. Et kehtiksid seadused, kord, kõlblus, moraal, et peitlus korras. Miks Bosch on maalinud selle seltskonna, kellele tegelikult peab kuuluma võin ja kuulub abitult sinna heina kuhja taha? Neil nagu poleks mingisugust sana õigust rääkida selle eluvõitluse stseeni kohta. No mõte selles ongi, et see eluvõitlus ise on niivõrd keskne ja niivõrd hoolimatu ja niivõrd ka julm, et seadused ja riigivõimud ja kõik tehku, mis nad teevad, ikkagi käed ei ulata. Eluhoogus on võimsam ja vägevam. Aga siin on pildi peal ka veel üks väga hea osa. Vaatame seda kõige alumist osa. Ka rahulik. See on pildikene igapäevasest elust inimestest, kes teevad oma tööd,
kes küpsetab saia, kes mida. See on see keskklass, kelle tublidusel, töökusel, korralikusel püsib ühiskond. Ühiskond ei püsi ju nendel, kes siin rataste alla jäävad ja trügivad seal. Ta püsib nendel ausatel inimestel, kes teevad oma igapäevast tööd. Künnavad põldu, külvavad, jahvatavad jahu, küpsetavad leiba, saavad lapsi, koovad riiet. Kõik see, mis on ausa tööd tegeva inimese elu. Keskklass, kunstnik paalib selle kõige alla, see on fundament, millel kõik püsib. Nemad on need, kelle peal kogu see ühiskond seisab. Aga liikumine on võimsalt siia vasakule poole ja triptühoni pildi viimane osa on siis kohtust ja sellest, et igaüks vastutab oma tegude eest ja teed siis, mida sa teed, selle eest tuleb aru anda ja igaveses mõttes saatus on siis nii, nagu sa siin oled olnud ja elanud ja teinud. Seega keskaja maalikunst püüab alati inimesele tuua mingit väga olemuslikku ja tähtsat tõde selle maalikunsti läbi silmade ette. Ja selles mõttes Peter Bruegel, Hollandi maalikunstnik ja Hieronymus Bosch ja Memling ja kogu see Lochner ja see võimas koolkond, need on nii palju. See on ikka niivõrd ületamatu maalikunsti tase, sest maalikunstniku ülesanne oli olla visionäär. Ta pidi suutma väljendada lõuendil seda, mida ta tajus ja nägi. Ta pidi vaimse maailma ja olemusliku tegema nähtavaks kõikide. Ja selles mõttes see pilt on niisuguse igavese väärtusega, sest siin on need põhiasjad kõik sees olemas. Bossil on nii palju veel häid asju, aga see on mul kiusatus temast rääkima hakata, siin me lähme hommikuni välja ja teemaga edasi ei jõua. Ma liitusin oma teada välja, see pildi sellegi teisele. Nii, nüüd ma teen meil ühe pildi teile, mis puudutab sotsiaalset ühiskonda ja demokraatiat. Või ma räägin teile selle loo ära, mille tõttu minust arvatakse, et ma olen mingi despootia pooldaja ja ei vihkanud demokraatiat ja midagi taolisse täiesti päev. Ma ei taha paperit raisata, ma katsun vahutada ühe peale ära. Teeme pulk poisid. Niin. Inimene ja sotsiaalne ühiskond on sarnased. Läbi mitme aasta tuhande on teoreetikult võrreldud sotsiaalselt ühiskonda inimisikuga, inimesega. Missugused funksioonid meil on? Kolm alumist tšakrat, mis avanevad 8. päevaks. Ja mis peavad tagama inimese füüsilise eksistentsi ja füüsilise säilimise. Vahemärkusena olgu öeldud, et miks Vana Testament ja muinasekittuse kultuuris pidi pois lapsed olema ümber lõigatud 8. päeval. Miks 8. päeval? Miks mitte hilje? Ma ei ole veel leidnud ühtegi inimest Eestis, kes, kui ma olen loenguid pidanud, teaks seda. Küsimus on väga lihtne. Kolm alumist tšakrat on avanenud füüsiliseks eluks vajalikud tšakrat. Kõrgemad tšakrat, tundeelu, tonaalsus, need suletakse nende areng. Selle tulemuseks kujuneb kultuuris inimene, kes on julm, halastamatu, kuid majanduslikult kohutavalt edukas, sest tema huvid ongi ainult vööst alla poole. Ja selles asjas on ta kohutavalt edukas. Tähendab, niimoodi kujundati muinase Egiptuses rahvast, kes pidi siis mitte liiga tark olema, sest teda valitsesid targad. Valitsesid need, kellel oli 8 tšakrat. 8 olid peast veel kõrgemalt siin peal. Valgustatus, illuminati tänapäevases keeles. Nii. Siis ei avane ülelised sakrad, sünnib inimene, kellel ei ole kaastunnet.
täiesti tundetu niisugune julm, loomupäraselt julm. Nii vahemärkusena. Aga nüüd, kui meil on seksuaalfunktsioon, meil on söömine, magu, meil on tundeelu ja meil on mõistus. Mis tähendaks labane arusaam demokraatiast, kui inimene on võrreldav ühiskonnaga? Nii. Mina ei tunnista oma enda isiku juures demokraatiat või tunnistan seda valitsuse all olev. Nii. Mida see tähendab? See tähendab seda, et mõistus ja teadmine on despoodid, kes valitsevad tunnete üle, söögiisu üle, seksuaalsuse üle. Nii. Mõistuse trennia, kõlab jubedalt teks. Mõistuse ja teadmise valitsus. Väga lihtne süsteem. Kui nüüd ma ütleksin niimoodi, et kõik on võrdsed. Nii. Seksuaalsus, söögiisu, emotsioonid ja mõistus, kõik on võrdsed. Mis asi see siis oleks, kuidas see elu siis välja tuleb? Meie eesmärk on alati, mis on väärikas inimese. Väärikas on inimesele see, et ta mõistusega valitseb emotsioone, söögiisu, seksuaalsust. Selles on inimese väärikus. Kui nüüd on neid inimesi, kes saavad demokraatiast nii aru, et demokraatia tähendab, et kui tahan, siis söön enda lõhki, sest mulle meeldib see. Ma mäletan, kui palju on, kui ma sporti tegin, noorena tõstesporti käidi, küsimas, kuidas saab kaalu maha võtta või midagi, kui ma rääkisin, kuidas, ei, niimoodi ma ei taha, ma tahan hästi sööja. Kuidas nii saab, et ma võin ikka edasi õgida, aga ikka, et siis kaalu ei tule. Kas nii ei saa? Dissipliin peab olema, kord peab olema, mõistuse ja teadmise valitsus peab olema. Ma oleks surnud, kui ma poleks oma söögi isule korra vaja löönud. Päeva peab. Nüüd võin inimene olla. Ma olin 95 kilo, nüüd olen 78. 4 kuu läks. Aga 4 kuud polnud muud süüa, kui kapsa peal ja laua peal ja porgandid. Tera leid ja vesi. 4 kuud kadus nagu lumipäikese käes. Siis on ainult kunst selles, et toituda õigesti edasi, siis võite süüa ka hästi, enam juurde ei tule. Nii, see oli siis mõistuse despoot ja söögiisu üle. Mida selle kohta minu söögiisu ütles? Appi, appi, demokraatiat ei ole, mõistus terroriseerib mind. Nii, no ma teen nalja natuke vahele, et nii, asi lõbusas oleks. Ja nüüd ühiskonnas peaks see samamoodi olema, et mis on väärikas? Väärikas on ikkagi see, et me inimväärikust peame silmas auküsimused ja need kõik. Ei tähenda demokraatia kõike lubatavust, et no nüüd on demokraatia, nüüd võib siis kaltsus minna kirikusse ja kontsernile ja no solvata teisi inimesi sellega, et ma olen niimoodi hoolimatult nende suhtes riides. Ei ole väärikas, et ülikooli õppejõu kirineb veerand tundi loengule mingis väljavenin kampsonis, teksa rebalates ja 4 päeva ave ajamata ja siis niisuguse natukene pommellis näoga ütleb, et ta ei ole saanud 2 päeva loengut ette valmistada ja lobisebki samasel midagi. No kulge, mis see on. Ma olen näinud selliseid õppejõude. Ja siis mõelge, et veel 20. sajandi ülikooli professor oli mõeldamatu, ilma valge särgita, tolle ajale iseloomuliku lipsuta ja veel 19. sajand. Akadeemiline väärikus, no see oli kujuteldamatu. Akadeemikul oli ka akadeemiku müts alati. See oli nagu vormi riietus. Tunned pilte pealt ära, kas akadeemik pealt. Nii, et kui me tahame, et demokraatia on ilus asi, kui see on rahva võim, sellest räägime kohe ka kuidas, siis on ikkagi küsimus ka aust ja väärikusest. Need inimesed, kelle arvates demokraatia tähendab tungide eluanarhiat, mu arvates need inimesed ei ole demokraatiaks küpsed. Demokraatia, et ta töötaks,
esitab inimesele väga kõrgeid nõudlusi. Ja seda kasvatab kultuuri taust, ega seda ühe päevaga ei tee selgeks. Ja veel üks tegur on see, mida Aristoteles, kui ta räägib inimesest, jagab nad suurelt niimoodi kahte gruppi. Ühtedel on see loomupäraselt sees. Ja teisele, kas sa õpetad või ei õpeta. Mitte midagi ei aita. Ma olen näinud oma pikal praktikal üliõpilastega ja kaitseme kõrgemas sõjakoolis kadettidega, kuidas sa võid õpetada mida tahes inimesele. Ta võib teada mida tahes. Ka eksami hästi ära teha. Tegelikus elus ta käitub oma loomuse kohaselt. Õnneks on neid vähe, kelle loomus siis närune on. Ainult sügavale juurdunud kasvatus saab viia inimese sinna maale, et ta muudab oma loomuse ja käitub kriitilises olukorras mitte loomuse kohaselt, vaid nii, nagu on väärikas ja austusväärne. Ja nüüd, kui me igapäevases elus kuuleme seda nii ütleme, piisavalt labaselt tasandil arusaamist demokraatiast, mis nagu pidi tähendama ainult, et noh, nüüd võib kõike nii, võib olla lohakas, võib olla ebaviisakas kõik. Aga kas see on demokraatia? Demokraatia, et ta toimiks, esitab meile ju kõrgeid nõudlusi. Ma korraks istun. Vaatame natuke minevikku. Minu isa noore mehena alustas samuti oma karjääri Peterburis. Ta töötas pangas jooksupoisina. Ta oligi alles siis ka peaaegu poisike. Ja ütles, et kõigepealt saadeti ta parima retsepa juurde, sest selles pangast pidid olema kõik riides laitmatutes ülikondades. Ja ta ei tohtinud kanda saapaid, mis maksid vähem kui 12 rubla. See oli väga kõige kallimad saapad. 3 rublaga sai saavi viigi sealt saapad. Siis ta rääkis sellest, et suured tehingud tehti kuidas? Saadi kokku, räägiti. Otsustati, lubati ja mindi laiali. Aga lepingud, dokumendid, paperid, kurde, milleks meie? Me oleme aumehe. Sõna maksis. Ja selle sõna peale toimusid suured tehingud ja suured summad liikusid. Selles pangas töötas ka kuulus arheoloog Schliemann. Ainult, et tema oli siis juba surnud, aga legendid temast elasid seal edasi. Et nii toimiti tsaari Venemaal, kus oli esikohal riigis au ja väärikus. Me võime siin teha vahe kõikina ilusa komplimendi Eesti rahvale. 1710 läheb Eesti Vene võimu alla ja Eesti ja Liivimaa aadelkond omandab otse kohe Peterburi jõukonnas väga olulise positsiooni. 1800 alguses on ju Peterburi salapolitsei üle pool eestlane, pool sakslane Ludwig von der Baalen Palmse mõisast, kes oli ka vandenõu eesotsas, millega tapeti Vene saar Paul esimene. Nii, aga Peterburis sündis tegelikult Eesti vabariik. Sest Peterburi läinud eestlased said oma intellektuaalsed kõrged taset ja eetilist taset kiiresti maksma panna ja Peterburi eestlaskonna hulgas, keda oli ligi 50 000, kujunes välja see meie mis sõna just on, ma ei tahaks öelda, intelligents on liiga vähe, kujunes meie aadelkond, meie aristokraatia, kes pani aluse Eesti vabariigi sünnile. Mul on omal kodus Jakob Hurda ühendusega raamat, mis isa raamatukogus minule on tulnud, milline käegi,
kalligraafia tolle aja inimestel, keegi ei sodinud midagi, kirjutati arvuliselt ilus. Muidugi see oli see pais sulega, mis alla tulles oli jäme ja üles minnes oli peenike. Sealt tuli meie see kvaliteetne osa, aga veel üks asi, mis on eriline tunnustus Eesti rahva kvaliteedile. Kui tsaari Venemaal ofitseriks, kadetiks võeti ainult aadlisoost mehi, siis kas teate, kellel erand oli tehtud? Eesti talupoistele, sest nende intellektuaalne ja väärikuse tase oli niisugune, et nad kõlbasid tsaari riigis kadetiks sõjakoolidesse. Seal tuli see meie ohvitserkond, kes vabadussõja võitles läbi. On ju nii. Nad olid kõik saanud tsaari armees ja tsaari aegsetes sõjakoolides oma hariduse, aga mis veel olulisem, oma kasvatuse. Teadlased ei ole kõige tähtsamad. Kasvatus on tähtsam. Inimese kujundamine, karakteri kujundamine, kasvatus. See on palju olulisem kui mingite teadmiste hulgad, mis siis arvatakse, et faktide paljude teadmine, et see peab aitama. Mis on siis demokraatia? Kas need mehed, kes omandasid Peterburis tsaari riigi aegse mõtlemise, see on tsaar, see on aristokraat, see on aadelkond, see on hierarhiline ühiskond, aga nende mõtlemisviis oli ju kõige klassikalisemalt ja kaunimalt ja kõige paremas mõttes demokraatia. Oli nii. Ja miks? Sest see oli seoses väärikusega ja aumõistega. Ja seal, kus on väärikus ja aumõiste, ei ole iialgi teise inimese alandavat solvamistega alla panenud. Muidugi seda esineb, inimesed ei ole ideaalid. Rüütikultuuri iilge aeg on üks asi, ja rüütikultuuri allakäigu aeg on teine asi. Üks asi oli ideaal, teine asi oli see, kui palju oli neid, kes ideaalide täpselt vastasid. Itaalia kirjanik Calvino on suurepärase loo kirjutanud pealkirjaga olematu rüütel, kuidas sõjaväes oli üks rüütel, kes oli absoluutselt laitmatu, täiuslik. Ainult iialgi ta ei võtnud oma kiivrit eest lahti ja keegi ei olnud näinud teda. Aga ta oli ideaal, väsimatu, korralik, puhas, vapper, aus, no kõik, tipp, täielik tipp, ideaal. Ja siis, kui magavad kõik, siis üks ütleb, et kuule, et lähme nüüd iilime juurde ja tõstame kiivri visiiri üles, et tahaks näha, mis nägu tal on. Mina lugesin ka põnevusega, et mis sa nüüd tuleb. Ja siis nad tõssid visiiri üles ja kiiver oli tühi. Mida kirjanik sellega tahab öelda? Et täiuslikkust ei olegi. Olematu rüütel. Tühi kestel. Nii. See muidugi ei tähenda, et ideaali ei tohiks olla, mille poole me püüdime. Et väga kujundlikult on ta selle välja toonud. Aga nüüd, kui tuleme selle demokraatia mõiste juurde veel, nii nagu ta tänapäevases käsitluses tihti on, me ju kuuleme igapäevases propagandas ikka sellest, kuidas meil on demokraatia, aga vaat ikka Venemaal ei ole. Kui mina küsin, millal Eesti rahvas viimati presidenti valida sai, vaikus. Kas Vene rahvas saab presidenti valida? Saab küll. Nii. Võtame Venezuela. Rahvas austab hiljuti surnud Chavezi nagu pühakut, sest tema valitsuse ajal on Venezuela rahva vaesus kahanenud kaks korda. Ja kirjaoskus suurenenud peaaegu täielikuks. Samal ajal Euroopa Liidus on vaesus kasvanud kaks korda. On siis seal demokraatia või mitte, kui ta on rahva poolt valitud 83% jäältega. Me ütleme, et ei ole. Miks me ütleme, et ei ole? Võtame Iraani. Iraani president Ahmadinejad ei võta presidenti palka, ta elab kahetoalises korteris linnas ja elab oma ülikooli loengutest. Me ütleme, seal ei ole demokraatia. Mis õigus meil on niimoodi öelda? Mis õigusega meie siin läänemaailmas arvame, et ainult meie elustiil on õige
ja teiste elustiil on kõik vale ja see annab meile õiguse minna neile kallale siis ja nõuda, et nad elasid nagu meie. Ma arvan, et millelgi pool kuluks see vist ära. Sest islami kultuuris öeldakse, ei ole väärikas, et inimene on kurjus. See ei ole väärikas. Tähendab, et on erinevad kultuurid ja ka erinev arusaam ja erinev demokraatia teostamise viis. Sest riigivalitsuse ülesanne on rahva kõige kõrgemat tahet täita. Mis on kõige kõrgem tahe? Kõige kõrgem tahe on see, et rahvas elab ja jääb alles. Nii. Mäletate nõudal, kes mäletab, millest räägib? Tõelisest demokraatiast. Nõukogude demokraatia oli tõeline demokraatia. Ja millega seda põhjendati? Sellega, et me hoolitseme kogu rahva heaolu eest. Kõrged pensionid, madalad üürid, peaaegu tasuta elekter, tasuta kiire ja kohene arstiabi, tasuta hea haridus või maksti stipendiumi. Mina vedelesin 3 kuud Musta mere ääres sanatooriumis, mis ma maksin selle, mitte midagi. Nii. Veel luksus seltskonnas, seal ühe diplomaadiga ja vene lenduritega koos, kes mulle ime lugusid, rääkisid lennundusest ja lennukitest ja aeroflotist ja sõjalennukitest ja asjadest ja midagi. Ääretult huvitav oli. Nõukogude arusaam demokraatiast oligi see, et riik on hea isa, kes hoolitseb oma inimest ees. Ja selle tõttu ka oli palju piiranguid. Paljud piirangud olid ka õiged. Arvesse võttes inimloomust, missugune inimene on. 60. aastatel Nõukogude Liidus anti välja seadus, eriti raskete majanduskuritegude eest tuli surmanuhtlus. Kui palju aastat läks mööda, kui ametlik statistika teatas, et Nõukogude Liidus on maha lastud 162 inimest majanduskuritegude eest. Nii. Kui me praegu mõtleme seda, missugune riigi rahade kantimine käib Estonia Navy'ga. Hiinlased ütlesid, et Hiinas oleksid need, see juhkond ammu maha lastud kõik. See on ilme korruptsioon. Miljonite viisi, kuhu läheb riigi raha? Et hoida seda Brüsseli ja Tallinna vahet, seda kuuma liigi. Ja? 37 000 maksti 6 eurosid sellele välismaalasest aferistilige, see on Estonia Navy. Mis mäng see on? Kas see on demokraatia või on see kuritarvitused, mis demokraatia sees on? Aga kui ta lõpuks kinni, anti veel 100 000 veel kaasa. Kuidas? Kui ta lõpuks ära läks, siis anti veel 100 000 kaasa. Jaa, siis saab kaasa. No. Et vaat ma ainult ühe niisuguse ebameeldiva näite toon, ma ei taha meid. Siin rohkem tuua, et sa kuulet iga päev teist isegi. Aga nüüd, kui võtame näiteks selle niisuguse küsimuse, nagu ikka öeldakse, sinna riiki tuleb minna ja viia demokraatia. Miks? Sest nende naised peavad kandma pikki maani riideid ja peakatteid. Mina olen islami maailmas olnud ja islami naised on ise väga rahul sellise riietuse ja peakattega. Ma toon ühe näite teile ühest pildist. 2 äärmust. Ühe pildi peal on islami kultuuri fundamentalistlikult riides naine. Maani riided, laiad, islami kultuur ei luba keha vormidega eputada. Ei tohi teisi ilma asjalt ärritada. Ja pea on kaetud ja ainult silmad on väljas. Ja teise pildi äärepäel on siis niisugune ülinappides bikiinides, niisugune meie ideaal filmi näitleja või mis tahes. Ja temal on ees suured mustad prillid. 2 erinevust. Üks näitab ainult liha demonstratiivsel kujul, aga varjab silmi. Silmad on inge meeli. Miks ta varjab silmi? Ja islami kultuuris keha on kaetud, tähendab, füüsis on kaetud, aga silmad on lahti.
Hinge peeglid on lahti, sa saad suhelda inimesega kui hingega. Miks on lääne kultuur praegu niisuguses allakäigus ja mandumises? Mina joonistaks selle pildile veel lisa juurde. Selle islami naise selja taha ma joonistaksin 7 last ritta ja selle bikiinitani selja taha niisuguse naeruväärse pisikese süle koera valge pits kleidiga niisuguse naeruväärse tegelase. Ja kui ma esimest korda olin Frankfurt am Main ja vaatasin tänaval, kui Türgi naine läks, seelik maani ja retiküle silmade, tal oligi 7 last, kes temaga koos läksid. Tänaval läks luksusauto, mida küll Frankfurtis väga harva näeb. Ja seal olid niisugused 40-aastased inimesed sees näha, et abielus selle tõttu, et naine vaatas ühele poole tingata näoga ja mees mornis teisele poole ja taga istupäev oli tõukoe. Edasi on väga lihtne mõtelda, mis siis 50 aasta pärast on. See on niivõrd elementaarne eluseadus. Ja siin ongi nüüd see lääne allakäik praegu ja kohutav allakäik, kui kõik need ilmingud, mis olid, kui me loeme kõige vanemaid kirjalike materjale minevikust, siis enne kui anti seadus inimestele esimest korda, see on siis, kui see inimolend klooniti valmis, aga seadust polnud ja inimesed elasid niimoodi, et läbi segamini käis see elu kõik. Inimesed olid intiimsuhetes täielikus anarhias oma vahel ja loomadega või millega tahes. Ja siis anti seadused, kuidas peab elu olema. Ja nüüd me läheme tagasi sellesse olukorda, et võtame need kõik moraalsed piirangud pealt maha ja nimetame seda demokraatiks. Mis on siin tegemist allakäigul demokraatiaga või kas demokraati peab tähendama, et allakäik ja mandumine on lubatud? Nüüd või, nüüd on demokraatia. Ma küsisin ühe soomlase käest, et ühe asja kohta, et kuidas see Soome ühiskond on ka mõnes asjas nii langenud, et sellised asjad on. No demokraatia. Meil on demokraatia. Et mida siis selle sõna on mõeldakse? Mida see sõna siis tähendab? Ja kui me ei selgita ära, kuda me seda mõistet näeme, siis mida me räägime, kui me mõistet ei selgita? Mis on siis demokraatia? Kas erakondade poliitika vabakust väga, ma olen siin linnavalitsuse ruumides ja õnneks on uks mulle kõige ligemal, ma saan kohe ligemal väga. Kas erakonnapoliitika, meil on taotud vähe, erakonnapoliitika on demokraatia. Aga üks küsimus, ma olen üliõpilasi piinanud sellega. Kallid lapsed, rahvas tuleb kokku ja valib enda hulgast ühe mehe, diktaatoriks. Kas see on demokraati või ei ole? Ei ole. Just aitäh. Head lapsed, saad kõigesti aru. Nüüd tuleb kokku sama rahvas ja valib sama mehe kuningaks. Kas on demokraati või ei ole? Ei ole. Just jah, on nii. Nüüd tuleb sama rahvas kolmandat korda kokku ja valib sama mehe presidendiks. Kas on demokraati või ei ole? Jah, on. Noga, loogika. Aga kuidas siis, kui rahvas valib, siis rahval on õigus anda ka, missuguse võimu me talle anname. Ka Eesti riigi põhiseaduses on mida öeldud. Kriisiolukorras, sõjaohu olukorras kehtestatakse presidentaalne võim. On, sest siis on vaja. Ja kui oht on möödas, siis ei ole vaja ka ühe isiku võim. Saab lihtsalt. Ja nüüd järgmine piilis küsib. See on ajalooline Eesti põhiseadus. See on mul kogu peainspektori ameti aeg olnud välimundri välitaskus igal pool kaasas. See on mul pähe õpitud, siin on lisad juurde kirjutatud, alla kriipsutatud, viited juures sisse kleebitud asjad. Ma olen annud tõotuse Eesti Vabariigi põhiseadusele.
Ruutusvanne, ofitseri ruutusvanne, see maksab midagi. Nii. Ma seisan põhiseadusliku korra kaitsel. See on demokraat. Nii, nüüd kui Eesti riigikogu on 101 inimes, Ukrainas on 500 ja ma ükskõik kui palju neid on. Ma küsin jälle üliõpilastel. Kas võib olla, et Eesti riigikogu liikmeid on 81? Joo, joo, kuidugi võib. Aga 51? No ei, ja võib, jah. Aga mis, kas riigikogu võiks olla 25 inimest? No ja võib küll, jah, kuidugi võib, jah. Vasti. Aga missugune on kõige väiksem arv, kellele rahvas võib delegeerida võimu? Vaikus. Ja siis üks tõstab käe ja ütleb, üks inimene. Väga nii. Kui võim kuulub rahvale, siis rahval on õigus see võim anda ühe inimese kätte. Nüüd on ära olukord. Nüüd on sõja olukord. Nüüd on nälja olukord. Elud on hädaolus. Kui mokalaat lõpetada, käsutab ainult üks, siis pääseb. Mis toimuks kriisi olukorras, kui sõjaväeline ülemus ei ole suuteline käsku andma, vaid ütleb, no jah, vaenlane ründab praegu, täna on kell juba 5, eks ole nii õhtu nagu käes, homme kell 9, staabi koos ole, mida ikka teha? Hoiku küll, rahu ajal võib nii teha. Sõja ajal peab oskama sõjaväeline juht, hinnata olukorda, samal ajal võtma vasta otsuse, andma käsuga tegutsema. Ja tema käsust oleneb kõik see saatus. Tähendab, ta peab olema võimeline otsustaval hetkel tegema ainuisikuliselt kiireid ja ainuõigeid otsuseid, võimalikult ainuõigeid. Nii, et rahvas võib delegeerida võimu ühele. Ja kui ajalugu on näidanud seda, et kui riik on kriisis ja kaoses, siis rahvad, kes seda on teinud, on paari aastaga likvideerinud oma riigis vaesuse. Ja kord on kõigis majas. Ja siis ei maksa hiljem lisada, et teatud element pandi näiteks ühes riigis enne teist maailmasõda, alkohoolikud korjati kokku, pandi koonduslaagrisse ja oli kaks võimalust. Viina on nii palju, kui tahate. Võite surnuks juua ennast. Või hakkate ausalt töö ja saate terve. Valik on teie. Palun. Kes ei surnuks, kes hakkas ausalt tööd tegema ja viina kuradist tahti sai. Teine kord on tarvis karmi meetmeid. Ja kui mina ise enda isiklikus elus ei oleks kohandanud mõistuse ja teaduse türanniat, oskust ennast käsutada, oskust endale ise käske anda. Ma annan endale kodus, kui vaja kõva äärega käske. Tuleb raistus peale, siis karjun enda peale. Nii. Ja siis lähen teel, hakkan naerma ka ise, aga võib kohe. Kõva äärega või ka põrutab, siis tihti peale mulle pöörd, sõhvanal maiskel ajas, et ma sulle näitan. Et ennast peab valitsema ja ühiskonnas peab ka valitsema mõistus, väärikus ja au. Mis asjad need niisugused üldse on? Nii. Miks inimesed tahavad tõuruumi? Koerad, kassid. Prügikasti kass on kõige parem kodubaaslane, ei pea sugugi maksma selle kasti või selle mingisuguse aretatud kassi eest kohutavad raha, et teab, kuidas teda pidada ja aga niisugune kõva prökkar on kõige õigel kass kodus. Selle käest võin ise peksa saada, kui vaja on ja noh, ta on niisugune karm tegelik. Aga tõulooma puhul on mis? Tõulooma puhul on garanteeritud põlvest põlve head omadused. Segaveleline obune võib ületada üksik eksendar tõuloomi. Aga puhast verd inglasel ja araablasel ja nendel traablitel, kelle tõugu väga jälgitakse ja hoitakse, on mis garanteeritud? Garanteeritud on see, et kõik parimad omadused põlve säilivad, et ei kao kuskile, see ei allu juhusele. Ja sellepärast ka inimühiskonnas
seisus kohustab, selline sõna, noblesse oblige. See on niisugune nähtus, et sa paljusid asju ei tee sellepärast, et see seisus ei luba, ja paljusid asju teed sellepärast, et seisus kohustab. Kas on mugav või mitte, aga sa teed. Kui naine kutsub mundris poodi, siis ma ütlen, ma ei tule sööke ostma mundris, sest seisus ei luba. Mundris ei sobi kanda käes ka kilekotti mitte, vaid sa pead vaatama, mis sul käes on. Seisus kohustab. Mis asi oli see eedel, aadel, õilis, au, eere? Ja see omadus, mille tõttu Eesti talupoisid tunnistati võrdseks Venemaal aadelisoost tulnud kadettidega. Ja kui hästi veel nad õppisid koolides. See tähendab, et on kirjutamata reegl. See on sisemine kultuur. See on see, mis loomupäraselt toimub inimeses. Üks taipab ise kõik, teisele õpetame ja õpeti ikka ei taipa. Me rääkisime sellest, et sõna maksab, tõotus maksab, lubadus maksab. Ja niisuguste inimestega, kelle puhul on kindel, et nende juures kehtib au mõiste, nende inimeste peale saab ju olla kindel ja ma tean, et kui mina teen nii, siis tema reageerib nii. Kui ma teen teisiti, siis ta reageerib nii. Sest et ma tean, et seisusliku inimesena on tal seisuse au ja väärikus ja ta ei käitu teisiti, kui seisus ette näe. Ma toon ühe näite Jaapani kultuurist, samurai. Üldiselt kõikide elukutseliste sõdalaste vanad kultuurid on väga sarnased, nii Euroopa rüütlitel kui samuraidel kui Hiinas. Samurail oli õigus, tema võõk oli õigluse ja tõe teenistuses. Ta ei tohtinud võõka kasutada isiklikku viha ega emotsioonide pärast. Samurai ajas taga ühte kurjategijat, ja tal oli moraalne õigus seda kurjategija tappa. Samurai saab selle kurjategija kätte ja hakkab tõmbuma võõka. Kurjategija jääb seisma, pöördub ümber ja sülitab samuraile näkku. Mida samurai teeb? Mõõd tagasi tuppe, keelab selja ja läheb minema. Miks? Mõõk oli selleks, et olla õigluse eest karistaja. Aga et sulle sülitati, siis sul tekkisid viha emotsioonid. Ja viha emotsiooni seisundis ei tohi. Nii sügavale oli juurdunud samurai kultuuris see. Ja seda teati, et samuraide kultuur on selline, et nad ei karva, nad lähevad peale ükskõik mis. Ja kui Jaapanisse ka tuli relv ilmus, siis see on jube. See üks jaapanlane on sellest filmi ka teinud, kuidas need mehed, kellel on rüütli au, lähevad tuli relvade vasta ja siis lihtsalt meresauma lihtsalt. Ja nüüd mõelda see, kuidas rüütli au tuli külgrelvade ajastust tuli relvade ajastusse. Võtke Napoleoni aegsed sõjad, see on hullu meelsus. Taktika oli külgrelvade taktika. Ja olid ilmunud tulirelva. Külmrelva taktika oli ju see, et väed jääksid vastavisi, vaatasid teisele silma ja tekkis füüsiline kontakt. Nüüd mingi samamoodi, ainult kui jõuti vastavasse kaugusesse, siis lihtsalt sa tulistasid lühikese maa pealt seisvasse rivisse. Et olid ju mõttetud tapatalgud lihtsalt, mis vastavisi niimoodi tulistati. Ja iga üks oli nii vapper, et ta seisis rahulikult püsti, ja vaatas, kes siis ennem jõuab siis oma püssi eest ära laadida ja tulistada. Nii et see aumõiste võis minna ka rokkult kalliks maks. Ja see ülemineku aeg siis rüütlisõdades tulirelvadesse. Kui lugeda, mis siis toimus, siis teate ahastus tuleb peale. No meeleks. Vaat niimoodi on selle au ja väärikuse. Nüüd veel sellest aust ja väärikuse. Sõna maksab, tõotus maksab, lubadus maksab.
Ei olnud sellist asja, aga kas teil tunnistajad on? Tähendab, sõna ei maksa, kas tunnistajad on. Või siis tehakse leping ja lepingus siis katsutakse, siis juristid hakkavad siis hurgitsema selle kallal. Ja vaadake, see protokoll on tühine, sest koma on vales kohas, kõik korras. Jokk või see linna. Tähendab, et enam ei kehti tõde, väärikus, ausus, vaid kõikisugune juriidiline mäng. Ma toon ühe näite sellest, kuidas siiski see siiras ausus toimib elus. Kaitseväes teenides 8 korda peeti mind maante peal kinni, no võite arvata, mis natuke liiga kiiriti sõida. Mitte iialgi ma ei vaielnud vasta ja igakord ma keeldusin vaatamast radarit. Politsei pakub sulle kohe radarit vaadata. Ma ütlesin politseile silma vaadates. Mina usun politsei sõna ja oma spidomeetri ja teie radarit ma ei vaata. Ja radar on taadele hakkud. Mida siis ütles politsei mulle alati? Sõlge väiksemalt edasi. Nii. Ta oli ka abitu selle, mis sa teed. Selge. Mida ma vaidan, kui ma ise näen, mis mul on. Ma ei vaata sulle radarit. Sõna peab maksma. Politsei sõna ja peab maksma. See peaks olema ise enesest mõistetav, sest kui politsei ütleb, siis nii on. Seal ei ole mitte midagi vaidanud. Itaalias on karabinierid. Karabinieri ausus ja äraoskatus on kultuuris niisugune väärtus, et kui klassis õpetaja küsib, mis sinu isa on, kes sinu isa on, kes sinu isa on. Minu isa on karabinier. Oh, no siis jah. See on äraoskmatu ausus. Ja nad on võinud seda. Itaalias, kus on võimalik nii Berlusconid ja korruptsioonid ja asjad ja kõik, aga karabinier, see on kindel. Vaat ühiskonnas peab olema üks, kelle suhtes on vaidlematult selge tingimusteta ausus. Sa tead, et see on nii. Sa teisiti olla ei saa. See on niivõrd oluline, et üldse ei ole määravad lõpuks, mis on riigisüsteem, vaid määrav on see, missugused on inimesed. Missugused on nende karakterid, nende moraalne pale. Ja selle tõttu olete te väga õige teema võtnud demokraatia ja au, et õiges demokraatias peaksid samuti kehtima märksa rohkem. Ma ei ütle, et teil üldse ei oleks seda, muidugi on. Aga märksa rohkem peaks ühiskonnas kehtima ikkagi see tõe ja au printsiip. Sest tõde ja ilu ja moraal ei ole hääletamise küsimus. Ja nüüd niisugune, te olete kuulnud ju tihti sellist eetikat, mis tänapäeval tihti õpetatakse. Et ei olevat üldse olemas objektiivseid eetikanorme, vaid et igal ajastul on omad ja üleüldse eetika on ühiskondliku kokkuleppe küsimus. Nii nagu me lepime kokku, nii õige on. Missugune loogiline küsimus tekib? Kuidas saab siis Miloševićit vedada rahvusvahelise kohtu ette ja süüdistada sõjaroimades, ta võiks rahulikult öelda. Vaadake, sellel ajal Serbias oli see ühiskondlikult kokkulepitud käitumise viis. Kõik. Siis ei saaks üldse, mitte kedagi, mitte millegi eest hukka mõistud. Vaid, et meil oli kombeks nii. Siis tehti, see oli meil riigi peetud. Tähendab, me ikkagi tunnistame seda, et on olemas objektiivsed moraalireeglid. Ja üle terve maailma, kõikides kultuurides, ei ole ju mingit raskus käituda, kui sa oma kultuurist käitud korralikult. Siis sul ei juhtu kuskil midagi, sest elementaarsed, üldinimlikud moraalireeglid on kõikides kultuurides ühesugused. Seal ei ole vahet. Ühelgi kultuuris ei lubata varastada, ehkki nüüd poetakse mustlast ees ja öeldakse, no jaa, varastamine ja teppine on nende kultuuri eripära. Tuleb ära sallida, jah. Aga mis siis, kui mina olen pärit sellisest kultuurist, kui eripäraks on, no minu pärast iga 10. inimese maha löömine tänaval, kes vastu tuleb. Peab ka leppima.
Et näete, loogiliste küsimustega asjad lähevad imelikuks kätte, kui sa esitad loogilisi küsimusi. Aga loogika küsimused on vastikud, väga vastikud. Need on väga, väga ebameeldivad. Aga mina isiklikult tänan kõige rohkem neid inimesi elus, kes on juhtinud tähelepanu minu vigadele, minu valesti tegemistele, minu mis tahes asjadele. Need on tegelikult mu parimad sõbrad olnud. Nendest on mul tõelist abi olnud. Ja kui mõtled, kui nooruse ajal, kus sa alles niimoodi nii palju on sul kummalisi arusaamisi ja arvamisi, kui on õige vanem sõber, kes õigel ajal õiges kohas põrutab sulle peale, siis ühe ainsa korraga võib asja korda teha. Ma mäletan, kui ma ilmsaid nõudusi esitasin ise endale ja arvasin, et kui ma olen ise enda vasta niisugune distsiplineeritud ja askeetlik ja treeningud ja asjad ja tahtejõud ja värvid ja kõik, et siis kui ma olen karm ise endaga, et siis mul on õigus olla ka karm teistega. Ahtus mu vanem sõber kärratas mulle peale. Vihaselt kohe. Te võite enda vasta karm olla, aga selleks, et teiste vasta leebe olla. Ma sain kohe aru. Ühe korraga õpetusterviks eluks käes. Ja nii on alati kõik need, kes sulle õigel ajal ka maha peale annavad, kui vaja. Ja juhus ka tänada oma temperamentset ema, kelle käest sai lahkelt alati kui vaja oli. Ja hästi tegi, sest ma sain aru, et kui ma ka saan ülearuselt teile korda ainult, et ema on temperamentne, ma olen seda, ooo, elus on kindlasti palju kannatusi, ma õpin ka neid kannatama, mis saadakse, no nii sama, ülearu. Või vähemalt arvan, et ülearu. Ja nüüd, kui seda sõna nagu väärikus ja au, üliõpilastega töötades ma olen küsinud, et teate, mis on selgunud. On piisavalt palju üliõpilasi, kes ei ole elus kuulnud niisugust sõna nagu õilsus. Ole kuulnudki. Aga vene kultuurist pärit üliõpilased ilmselt tänu Dostojevski raamatud või Tolstoi raamatutele teadsid kõik, mis asi on ikkagi see Dostojevstva. Et seda sõna teadid. Aga paraku meie lapsed kõik seda õigsuse sõna ei tea. Aga just need sõnad ongi ju, mis on sajandist sajandisse olnud kasvatuse eesmärk ja kui me mõtleme oma esivanematele mitte väga ammu tagasi, vanemad põlvkonnad. Kui väärikad, ma mäletan lapsenalt, et küla inimesed ja eriti küla vanemad inimesed, siis neil oli silma torkav väärikus, mida kahjuks tänapäeva nooremal põlvkonnal ei ole enam. Aga on väga rõõmustav kogeda ka väga noori inimesi, kelle juures on niilusaid jooni. Ma tulin õhtu hiljalt peaaegu öösel autoga ja tegin teebel, panin auto seisma, et saab muusikat otsida ja panna. Ja minu taga jääb seisma üks sõidu auto ja üks noormes tuleb, koputab piisakal mulle akna peale ja küsib, vabandage, kas on midagi juhtunud, kas saab aidata? Pani mõtlema. See oli nii ilus. Ma tänasin teda ja kiitsin teda. Kui niisuguse noori on, ta on ilus puhas nägu, tähendab ka sellises maailmas, kus on palju mustust, võib säilida rikkumatuna ja puhtana. Ja nad ei torka eriti silma. Silma torkab elus ikka see, mis on noh, pahasti või viltu või korrast ära. Terve sein võib olla ilus sile ja puhas, aga kõik vaatavad ühte musta täppi, eks ole. Ja säilib see must täppi. Parem tunken rõõmu, et ühe jääd sein on puhas kõik. Mitte ainult see must täpp. Ja nüüd, kui vaatame näiteks Ida-Liturgias, või meie juttudes on ta ortodoks kirik või ütleme ka vene õiguse kirik, piiskopi liturgias piiskop laulab kolm korda aksios, aksios, aksios. Väärikus, väärikus, väärikus. See on, et ennem kui ühest liturgia osast minnakse teise. Teine on kõige tähtsam osa, et sinna minnes väärikalt minna.
ja laulab, see on kreika keeles aksios, aksios, aksios. Ja seda pikalt mitu korda siis laulab, ennem on paus ja pärast on paus. Et seda eraldi tuletakse meelde, mis siis väärikus on. Vii et see au, või nagu ütelus, või et mul on au teile teatada, mul on au teie mulle pöörduda, see tähendab, et ma suhtun teise inimesse niimoodi, et ta on austusväär. Austatud Herra, ma pöördusin niimoodi kolm kodutut vist või asotsiaali Balti jaamas taatsin üle teemi. Ja mina jäin aupaklikult seisma ja näitan ilusti käega, et te jäinne. Need asotsiaalid või näha, et ikkagi ühiskonna noh niimoodi ei tikkud. Äkki mehed lõid ennast niimoodi uhkelt sirgeks ja kui nad läksid üle tänava, jäid seisma, siis keegasid auto poole ja tegid kõik niimoodi. Paul! Ja nad olid noh ilmselt Balti jaama tagant need, kes kuskil seal mahajäetud majas kuidagi moodi elavad ja olemas on. Igal inimesel on see väärikus sees olemas. Osuta talle au ja ta avastab selle äkki, et tal ongi see. See on nii tore. See on nii ilus. Ja see on nii tore, kui suudab ise ennast niimoodi igas olukorras valitseda, et sa võtad ka kriitilises situatsioonis teisel inimesel emotsioonid kohe maha. Ja minnakse lahku sõbralikult naeratades, see on ilus. Ma võiks ka palju ilusaid näiteid tuua, ühe näite toon kindlasti. Eks te kõik mäletate lähiajal, kui kaitseväe juhataja oli viitseadmiral Tarmo Kõuts, peastaabi ülem oli kolonel Laneman, peainspektor oli keegi Laidna ja kaitseministriks oli Jörgen Ligi. Ja Ligi ja Kõutsi vahekorrad olid no, ka ajalehtedest lugedes selge, et need olid väga kuumalt, kuidas öelda, diplomaatlikud. Ja ma nägin ju kõrval kogu seda pinkete maailma ja värki, mis seal käis. Ja Lanemanni üritati siis Kõutsi vasta ässitada. Ja Lanemannile pakuti igasuguseid hiilgavaid võimalusi minna kuskile õppima tagasi, kuidas saada kaitseväe juhatajaks ja isegi pakuti raha. Kolonel Laneman tõusis püsti ja ütles, raha saab otsa, ei jää, ja taeva. Ja kui Kõuts oli läinud ametist, siis paar nädalat hiljem lendas Laneman ka. Raha saab otsa, häbi jää. Käitus tõelise ohvitserina, tõelise väärika aumehena. Nii et meil tuleb ise ennast iga päev kasvatada, ise ennast igas olukorras püüda võita. Esimene sõjakanner ongi meil ise endaga ja ise enda võitmine alati. Siis teiseks see, et demokraatia sõna kuri tarvitatakse ja tahetakse kõike, mis tehakse, siis sellega õigustada. See on ka üldinimlik kogeda seda aega, kui ristisõdade lõpuaeg, kui on ülemineku periood, ususõdadelt pigem ilmaliku võimusõdadeks, aga et alati püütakse oma tegusid õigustada millegi ilusa ja ideaalsega. Kas demokraatia annab õiguse meil linnu maa tasa pommitada ja kõike muud teha? Kas see on see õigustus, millega peab saama kõike õigustada? Ma arvan, et mitte. Ja teiseks ei maksa arvata, et meie praegu piisavalt manduva ja alla käivas kultuurkonnas, et meie elustiil on kõige õigem, mida võib kõigile kaeva määrida vägisi või kuidas tahes. Et kui nad ei ela nii nagu meie, siis neil ei ole demokraatia. Aga nende demokraatia toimib natuke teisiti. Nende kultuuri taust on teine, nende psüühika on teine ja nad ise tulevad suurepäraselt toime sellele.
Nii et kui Talibanis küla elanikud valivad omale juhi, siis see on ikkagi vist ka demokraatia. Aga mitte, et demokraatia on ainult siis, kui seal on eesotsas meie poolt pandud juht. Inimene on patune olen, tal on huvi ja ta alati kasutab kõike ilusat ja ideaalset ka oma isiklike huvide õigustamiseks. Seda kirik nimetab patuväeks, et inimene nii teeb. Ja et see on inimesele omane ja sellepärast ideaalset valitsusvormi ei ole vaja otsida. Kõik sõltub sellest, missugused on inimesed, kes seda ellu viivad. Nii, ma oleks pidanud ammu endale ütlema juba, et aitab küll. Nii, aitäh.